Jesus, touch me now, I pray. Lord, I can feel. Lord, I can feel. Feel your presence. Your presence in this place. Lord, you are here with us. Lord, I fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe he Saame, naʻa ku fiefia ʻi heʻenau pehē mai ke tau ʻalu ki he fale ʻo Sihova. Haleluia. Ko e meʻa fakafiefia ʻe siasi ʻi he efiafi ko eni ʻoku tau tangutu pea tau fevakavakaiʻaki, tau hao mo malu pē ʻi he kelesi mo e meesi ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi he efiafi ko eni ʻoku ou fiefia pea ʻoku ou lau tāpuaki ke u tuʻu ʻi homou lotolotonga ke fakafofongaʻi e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono hoa mo hono fāmili ʻi he efiafi ko eni. ʻA e talitali fiefia, talitali loto lelei ʻa e tokotaha kotoa pē ki hono Saione. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko eni ʻa e fale kuo fakatapui ke tau fakafetaulaki ai kiate ia. Haʻu mo ho mafasia, ʻave ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai e loto houngaʻia ke talitali ʻa Lualala kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki, pehē foki kia Hola, Mele Pālelei mo ʻAiline mo siʻi kau fefine ʻi he efiafi ko eni. Pehē foki ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo e siʻi kau ʻaʻahi ʻi he efiafi ko eni ʻi he tafaʻaki toʻohema. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kimoua ʻi he efiafi ko eni. Mo ʻakinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kotoa pē kitautolu. Tuku ke tau maʻu ʻa e loto fakaʻatā, ko e ʻuhinga ko e folofola ʻamanaki ke tūtuuʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e tau hoko mai ki he taimi ʻo e foaki. ʻOku ʻomi pē ʻa e veesi folofola ko eni he tohi ko ē ʻa Ngāue. Ngāue vahe 20 veesi 35. ʻOku ʻi ai e kupuʻi lea ai ʻoku pehē: ʻOku monūʻia lahi ʻa e foaki atu ʻi he maʻu mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi lahi ʻoku tau pehē ko ʻetau foaki, ʻoku tau fakakaukau maʻu pē ko e mole. ʻE siasi, ʻoku ʻikai ʻaupito. Ko hoʻo foaki, ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi, te ne hanga ʻe ia ʻo tāpuaki, te ne toe hanga ʻe ia ʻo fakafoki mai. Pea ko hoʻo foaki ʻoku tala mai, ʻoku tala mai ai, ʻoku ke hanga ʻo fakahaaʻi atu hoʻo falala ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua e foaki. Naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ko e ʻuhinga pē ko koe mo au ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou kole ki he ʻasa ke ne angalelei ka ne meʻa mai ʻo tānaki e vahe hongofulu, kae ʻumaʻā ʻetau meʻaʻofa ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai tāpuekina homou ngaahi loto, mo e ngaahi nima ʻi he foaki kotoa pē kuo mou fai ʻi he efiafi ko eni. To me, he's become everything. He's everything that I need. He's the future, the past, the first and the last. To me, he's become everything. To me, he's become everything. He's everything that I need. He's the future, the past, the first and the last. To me, he's become everything. Haleluia. ʻOtua, ʻoku mau toe hanga hake kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Mau fakamālō ai pē kiate koe ʻOtua ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo tāpuakiʻi ʻaki ʻemau moʻui. Mau ʻilo ʻOtua ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu ʻe homau nima ko hoʻo fakaai ʻe ʻOtua ʻi he ngaahi tapa kehekehe pē ʻo ʻemau moʻui, Sīsū. ʻEiki, ʻoku mau hanga kiate koe ʻOtua, fai tāpuekina e nima kotoa pē naʻe fai ai e foaki ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, pea tuku ke ʻaonga ia ke ngāue ʻa ho siasi ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ʻOtua, ko e hā ha meʻa te mau hoko atu ki ai ʻOtua, fai tāpuekina pea mau fakatapui kotoa ia ke langilangiʻia pē ho huafa Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. God is good and all the time. Kole ke mau meʻa hake ʻi ʻolunga he efiafi ni ke kamata ʻetau hū mo fakafetaʻi. Amen, amen. Hū mo tō Shake hands, greet each other in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Turn it around. on, church, why don't you just lift your hands in this place? We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We love you, Jesus. Oh, we love you. We worship you in this place. You are worthy of it all. We worship Jesus. Fakaʻatā ho loto, open up your hearts. God is here in this place. He is in this presence. ʻOku heni ʻa e ʻOtua mo kitautolu. We worship you, Jesus. You are worthy. You are worthy, Jesus. Come on, sing, Your grace. Your grace is enough, more than I need. That your word I will believe. I wait for you. Draw near again. Let your spirit make me new, and I will fall at your presence, Jesus. I will fall at your feet, and I will worship you here. Come on, church, you sing it out with us. Freely you gave. Freely you gave it all for us. Surrender your life upon the cross. Great is the love poured out for all. This is our God. Come on, you worship him in this place. You say, lift it up high. Lift it up high from death to life. Forever abide is glorified. Servant and King, rescue the world. This is our God. Yes, Jesus. Come on, sing us your presence. Your presence with me, Jesus, light the way. By the power, by the power of your word, I am restored. I am redeemed. By your Spirit I am free, and I will fall at your feet. I will fall at your feet, and I will worship you here. Come on, why don't we surrender our hearts? Tau tuku ʻo kiate ia. And I will fall. And I will fall at your feet. I will fall at your feet, and I will worship you here. ʻaupito ʻEiki ki heʻemau moʻui, ʻoku faingamālie ke mau toe haʻu ai ʻEiki ʻo ʻoatu e hū mo e fakafetaʻi, ke fakahīkihikiʻi ai pē ʻa e huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku fakamālō atu ʻEiki ko e taulama hao, foaki ʻofa kuo ke fai mo kimautolu. ʻIlo ko e meʻa vaivai ko e faʻahinga e tangata, ka mau mālohi pē ko e kau mai ʻa e ʻAfiona. Fuʻufuʻunga, ko e ivi, kaukaua fau. Pea mau unga ki ai, mau hola, pea mau falala ki ai. Pea ko e taua ʻoku māʻolunga mo mālohi, huafa Sihova. Huafa ia ʻoku mau polepole ai, huafa ia ʻoku mau ikuna ai. Pea ke tuku, pea ke tuku ʻa e mau hū, pea mo e mau fakafetaʻi. Tāpuekina mai ho siasi. ʻEiki ʻa Louʻakau, ʻa e meʻa ʻoku ke ʻomi, Laumālie Māʻoniʻoni. Tataki pē ʻEiki. Tataki pē ʻEiki, ko hono ʻuhinga pē, ko e ngaahi fiemaʻu ʻa ho siasi. Ko hono ʻuhinga pē ʻEiki, ko e fiemaʻu ʻa e ʻoho fononga ki he hala kuo ke tofa ke mau fononga ai, ʻe Tamai. Lahi e ngaahi meʻa ia ʻEiki te ne hanga ʻo feʻi ʻemau moʻui. Lahi e ngaahi meʻa te ne taʻofi kimautolu he hala ko ia. ʻOku finangalo koe ke mau aʻu. Mau aʻusia e tāpuaki, mau aʻusia e fakamonūʻia ʻa e ʻAfiona, ʻe Tamai. ʻE fai pē ia ʻo fakatatau pea mo ho finangalo, ʻe ʻikai ke fai ia ʻo fakatatau ki homau loto. ʻEiki, ʻoku pehē ʻemau lolo atu kiate koe, fakaʻatā atu kiate koe he houa ko eni. Tāpuekina pea ke ngāue mai ai ho founga mo tataki. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke mou meʻa ki lalo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito kau hiva. Praise the Lord. Muʻa, ʻoange pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi ki he ʻAna pē ia ʻoku taau mo ia ke ne maʻu. ʻOku ou ʻoatu pē ʻa e fakatapu kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope. Ngaahi tuʻunga ʻoku totonu ke fakatapua. Fakatapu kia Lualala pea pehē ki he kau tangataʻeiki, kau elders mo honau ngaahi fāmili. Sister Hola pea mo e kau fefine, ngaahi faʻē, ʻi he ngaahi fofongaʻi faʻē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. ʻE foki ʻeku talitali makehe pea mo ʻetau fānau. Kapau ko e fuofua taimi eni ʻoku tau kau fakataha ʻi heni, ʻoku ou talitali koe ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI heni foki ʻa ʻetau tokoua ko eni, Pitasoni pea mo hono hoa, haʻu mai mei Tonga ko e feinga ʻe uʻi ʻa e laumālie ʻi Fisi, ʻoku tau kau fakataha mo kinaua ʻi he efiafi ko eni. Neongo naʻe ʻi ai e fakaʻamu ʻi he kuohili ia kiate kinaua he ngaahi taʻu kuo maliu atu, ka ko eni, fai pē ʻo aʻu mai ki he taimi ni ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu. Mau talitali loto houngaʻia mo loto fiefia ʻaupito kimoua ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakaai mo ne fai tāpuekina kimoua ʻi he ngaahi fiemaʻu kotoa pē, pea mo e palani mo e fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu. Ko e kiʻi taimi nounou te tau feohi mo kinaua ʻi heni, ʻoku ou tui ʻe hoko ia ko e koto tāpuaki. Naʻa na nofo pea mo Lote pea mo Vika. ʻO aʻu ai pē ki he siʻi taimi ko eni naʻe siʻi mālōlō ai ʻa Vika. Lote mo Vika Kama naʻa tau feohi he taʻu lahi. ʻOku ou tui ko e fakakoloa ia e teu tangata ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ko hono ʻuhinga pē ko ʻene ngāue. ʻE ʻikai ke honge tangata e ngāue ia ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ui kitautolu ke tau hoko ko e koto maama mo e koto tāpuaki, ke fakamoʻui pē, taumuʻa pē ia, ʻikai kehe pē ke fakamoʻui ha laumālie ki hono puleʻanga. Kapau ʻoku ʻi ai ha kaveinga ʻe ʻomi ke fai mei ai ha poupou ʻo fakalotolahi he efiafi ko eni. If there's a theme that I can bring to us to encourage us tonight. Pehē, fekumi muʻomuʻa ke ke ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Is that you find the truth of the will of God for your life. Seek first to know the will of God. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke fakamuʻomuʻa ʻi hoʻo moʻui. If there is something to be forefront of Lahi e ngaahi meʻa ia. tau fiemaʻu ʻe tautolu ke fai. There are many things that we aim to do. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku lelei ʻoku totonu ke fai. And everything good, we should do it. Kapau te tau toe kiʻi foki ʻo kiʻi tangutu fakalelei, ʻo toe fakamāʻopoʻopo fakalelei ange. If we can sit and reflect. Kapau te tau pehē ko ha ngaahi foʻi koini pē pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu he tēpile. Tau hanga ange ʻo fokotuʻutuʻu pe ko fē ia e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he moʻui. If in what you think is important in your life. Ke tau pehē ko ia ʻoku totonu ke fika ʻuluaki. In what do you think should be the first? ʻOku ou tui. I believe. ʻO fakatatau ki heʻene folofola. It is in accordance with his word. Fiemaʻu ke tau kumi, ke tau ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. We must seek first the will of God. Konga ia kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. That is to us as man, our jobs to do. ʻOsi fai kotoa he ʻOtua ia e meʻa ʻoku ne malava ke fai. God has already done all that he's able to do. Ke tau aʻusia ai ʻa e moʻui ko ia. In which to experience that life. ʻO nofo he uike ni pea I was struggle in this thought mo e fakakaukau ko eni. ʻIo, naʻe mahuʻinga kia Tēvita ia ke ikunaʻi ʻa Kolaiate. Yes, it was important to David to claim victory over Goliath. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko ai ʻene ikuna ʻaʻana? But how was he able to be victorious, to become victorious? Ke hoko ai ʻene moʻui ʻaʻana ko e tāketi ia. In that his life could become a target. Tautautefito ki he tuʻi ko eni ʻo ʻIsileli. Especially the king of Israel. Neongo ko e ikuna kāfakafa, ko e lavameʻa ia naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke fai. Even though victory is what God wanted. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko ai ʻene moʻui ia, naʻe totonu ke tauʻatāina. Fakatauʻatāinaʻi ʻe he ʻOtua mo hono ngaahi fili, kau ai pea mo Saula. What happened in King David's life in which God could free, as also for King Saul? Momeniti pē, hili pē ʻene ikunaʻi. In one moment, as soon as he claimed victory over Goliath, ʻOsi ʻi ai e foʻi tāketi tuʻu heʻene moʻui. There was already a target placed on David's life. Fakakaukau ange ki he taimi ʻoku tau fai mālohi ai mo vēkeveke. So think about the times where we're able to do things mightily with strength. Ua fai ke fakakakato e finangalo e ʻOtua. In seeking and pushing to complete the will of God in our lives. ʻEtau fakakaukau, tau kau pea mo e ʻOtua. In our thoughts that we are with God. Ka tau pehē kuo ʻosi ikunaʻi kotoa hotau ngaahi fili. We believe that we have already claimed victory over our enemies. Ko eni, ko e toʻa eni. ʻE talamai naʻe ʻikai ke lavaʻi ʻe ha taha ʻi ʻIsileli ke ikunaʻi. It says that with Goliath, nobody was able to defeat him. Naʻe faingofua pē ia ki he tangata ʻa e ʻOtua. But it was easy for the man of God. He ko hono ʻuhinga, he naʻa ne fakatokangaʻi ʻe ia e ʻOtua ko ia. Because he realized and acknowledged ʻA e faʻahinga māfimafi pea mo e faʻahinga malava. Te ne lava ke ne meʻangāueʻaki ha tangata pē. The way that God can use any man. Kau ai mo ʻene moʻui. Also use David's life. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia te tau ʻataʻatā ai mei he fili. But it's not something that we keep from the enemy. Meʻa ia ʻe taha ke tau fakakaukau ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku faifekau ʻaku ia te u ʻataʻatā ai mei he fili. Something that I am as a pastor. He ʻoku ne ʻomi e fakakaukau ko ia kiate kitautolu. Because I bring this thought to us. Ke ʻoua naʻa faifai ange ko ha taimi ʻoku tau fiemālie ʻi heʻetau tauhi ki he ʻOtua. And let us not being content or complacent in serving God. Ke tau hiki pē mei he fiemālie. That we come from being comfortable. Ke tau ʻalu ʻo fakafiemālie kovi. And to just be comfortable into Fiemaʻu ʻetau moʻui ke tau nofo pē ʻi he veʻe step pē. Says that we want to just stay within step. Ko hono ʻuhinga ke tau tokanga ai. So that we are aware. He ka tau kau falala atu, ʻo tō atu ʻo tangutu. ʻIkai ke ʻilo pe te tau fēfē. Not knowing how we will end up. He ko ʻetau faianga pē ha faʻahinga meʻa ʻi he moʻui ko eni. Because everything we do in this life ʻOku hoko ia ko e konga ʻo ʻetau moʻui. Ko e fili ʻa e kakai. The choices people make. Fakaʻuta ange ki he fili ʻa e tangata. Naʻe totonu ke nau ʻuluaki fakaʻekeʻeke ki he ʻOtua. He ko ia te ne hanga tataki totonu ʻa e fili te nau. They should have inquired unto God so he can give the right guidance and leadership. ʻIkai ke ʻalu atu e palōfita, ʻosi maau e kakai ia mo ʻenau fili. Before the prophet had come, the people were ready, the enemies were ready to attack. ʻOku ke ʻosi ʻilo ko e paati te ke fili ai, pe ko e Labour, pe ko e Liberal. You know which political party you choose. Ko e kau paati ko ē kau. ʻAi ko ē, ʻai ko ē na, Hanson. Ko e fili ko ia ko e meʻa fakafoʻituitui ʻa kitautolu. That choice is something you have to make. ʻOku ou talanoa ki he anga ʻa e tūkunga hotau loto he taimi ʻoku tau fai ai ha fili. Saying the condition, what is the condition of our heart when we make choices and decisions? He ʻoku makatuʻunga ʻa e meʻa ʻoku tau fai mei he fili ko ia te tau fai. Whether we choose is based on what? Ko e ola ia. Kapau te tau ka tō ki ha faingataʻa, If we are to fall to difficulty, naʻe kamata ʻi heʻetau foʻi fakakaukau. Naʻe ʻomi kiate kitautolu e foʻi fakakaukau. It started from a thought that came to us. Pea ʻoku will leva hotau loto ke fai ia he ko hotau loto ia. And so our hearts are willing to do that because that's what we wish to do. Ka fēfē nai ʻo kapau te tau ʻilo ko e meʻa ʻe mole ai ʻetau moʻui? But what if we knew that it would be something that we would lose our lives? Meʻa ni te tau kei hokohoko fai ia. Is it something that we will continue to do? He ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻoku tau fai maʻu pē tautolu, ka ʻoku ʻikai pē ke hoko ha meʻa ia kia tautolu. Because there are times where we make the wrong choices, but yet nothing happens. ʻO manatu mai manutuli. Tokanga he ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha. Just remember, there will be one day. He ʻikai te ke fiemaʻu e ʻaho ko ia ke hoko mai. ʻA eni pē ko ē ʻoku ou tala atu. Wish for that day to happen. ʻIkai te u fiemaʻu au ke hoko mai e ʻaho ko ia. You don't wish for that day where your consequences will catch up to you. He ko hono ʻuhinga naʻe tā tuʻo lahi hono fakamanatu mai. Because that's why we keep Mo hono malangaʻi mai. reminding and sharing to you, preaching. Fekumi muʻomuʻa ke ʻiloʻi e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ke nofo ai. Seek first the will of God and stay in it. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻe niʻihi mo e fili ʻa e tokotaha kehe. There are many things that other people choose. ʻE maʻu koe ke ke kumi muʻomuʻa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. That you seek first. Fakakau he ʻEiki ʻi heʻene lotu. Jesus put it part of his prayer. Ke fai ho finangalo That your will be done ki māmani ko eni. on earth. Hangē tofu pē ko ia ʻoku fai hēvani. Just as it is in heaven. What you are doing on earth, that's what you're gonna do in heaven. ʻE fakamāʻopoʻopo, pea ʻe fakamaauʻi ʻo fakatatau pē ʻi he meʻa ko ia naʻa ke fai heni, ko ia ia. You will be judged accordingly into what you have done here on earth. Same as it is in heaven. Ko e ngaahi loto mo e ngaahi fakakaukau. Many thoughts, decisions. ʻE maʻu pē ke ʻalu ke fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. We need to be, should be in accordance with God's will and purpose. Laveʻi lahi hoku laumālie he vahevahe ʻa e tokoua ʻi he uike kuo ʻosi. Spirit was very convicted in what our brother Moses shared last week. ʻIo. Meʻa ko e fakamolemole, ko e meʻa ʻoku faingataʻa. To ask forgiveness is Ke tau lea ʻaki pē kitautolu, something hard. ʻIo, ko e fakamolemoleʻi koe, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia he loto. It is something that we can easily be said, but yet it is not our desire or our heart to forgive. ʻAfio mai pē Sihova, ʻei. But God sees. Naʻa ke pehē ʻoku ke fakamolemole, ka ʻoku teʻeki pehē ke fakamolemole. God knows if we have truly forgiven. Siasi ʻo e ʻEiki. Church. Ko e taimi ke tau fakamoʻomoʻoni pea mo e ʻOtua. It is time for us to be truthful with God. Ko e taimi ia, ʻoku nounou e taimi ia. Time is short. Nounou ʻaupito e taimi ia kiate kitautolu. Time is very short for us. ʻIkai ke toe ʻaonga ke toe lahi ʻetau fakamatala ʻe tautolu. Ko e, We do not have to explain. Ē. Tuku pē loto ke ngāue. Talanoa pē koe ki ho loto. Speak to your heart. ʻOua te tokanga koe ke na pehē ka meʻa, siʻi ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he motuʻa ko ē ʻoku pehē ai. Don't worry about what others may think. ʻOua te tokanga koe ki he feituʻu te ke iku ki ai. You just worry about the place you will end up in. Maʻu hotau loto ke tau talatalanoa pē mo hotau ʻOtua. Our hearts need to have conversations with God. Fiemaʻu ia ke feohi mo kitautolu. Need to fellowship with God. Ko e ʻOtua ofi. Because he is a God who is near. Ikuna kāfakafa. Fiefia ʻIsileli. Israel was rejoicing. Ka naʻe ʻikai ke nau ʻilo ko e ʻOtua naʻe ikuna ʻiate kinautolu. Tau fakakaukau he taimi naʻa nau toitoi ai. We think about the times they hid. Tuʻu e fuʻu toʻa ʻo kaila. In which Mo luki ki ʻIsileli. Goliath was walking around and mocking the Israelites. Ke toe ha faʻahinga hingoa hono ui ʻaki kinautolu. Was calling them names. Naʻe teuʻi e tamaioʻeiki ia mei ʻuta. But yet the man, the young man who was Talatalanoa pē hono loto ʻona ia mo e fanga sipi. Yet far away as a shepherd, Pea mo e ʻOtua. David was speaking with God and with his sheep. Hangē ko e talatalanoa mo ia ʻi he ʻaho ni ʻo telefoni mo Facebook ʻa mo. Modern technology today. Talatalanoa, ʻoku ʻi ai e tokotaha, ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi. ʻOku ʻi ai e fuʻu mafai pea mo e fuʻu mālohi ia. ʻAtā ia ki he tokotaha kotoa pē. There is a power that is available for everyone, that you may speak and talk. Talamai, fakalaulauloto ai he ʻaho pea mo e pō. That you meditate on him day and night. ʻOku ne fakahaaʻi mai ai ʻa e loto ʻaki ke kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. And he shows in which his heart is to seek the kingdom of God. Talamai, ʻikai ko e kumi pē, talamai, fakamuʻomuʻa ia. It is not just to seek, but seek first. Fakamuʻomuʻa ia he moʻui ʻa e kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He puts first in to seek the kingdom of God. Talamai, hoko pē foʻi ikuna ʻa Tēvita. It says, as soon as David was able to defeat Goliath, ʻAlu hake foʻi fili foʻou ia. There's a new enemy that arose. Ko e meheka. Pea mo e kovi ʻi he loto ʻia Saula. The condition of his heart to seek revenge. Ka naʻe fiemaʻu ha meʻa ke ne hanga ʻo fakaʻasi mai ki tuʻa. ʻOua te ke foʻi koe he ikuna. Do not be weary in victory. He kei feinga pē fili ia ke holoki hoʻo moʻui ki lalo. ʻIkai. Because the enemy will still try to attack you. Nofo, teuteuʻi ʻa e moʻui. Ngaohi he ʻOtua e moʻui ke fakakakato pē hono finangalo. That God creates and molds us in order for his will. Naʻe ʻikai ke ngaohi ia ke ʻiloa ai e fāmili ʻo Sese. David wasn't created to ʻilonga ai ha fāmili he meʻa ʻoku nau fai, meʻa ʻoku nau malava. Mole ke mahuʻinga pē ia. He was important. Mahuʻinga hisitōlia ia e fāmili. Yes, David's family history was important. Ka ko e fāmili mo e hisitōlia ʻoku kau ai e ʻOtua ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. But what God is a part of that family history, it is important. Fakafetaʻi ko e family reunion. Fakafetaʻi. Ko e feʻiloaki e fāmili mo e fānau, fuoloa e fepulinga. Praise God for reunions in which we are able to reunite with families. Kae fēfē ʻetau fāmili pea mo e ʻOtua? But what about our families with God? Kae fēfē ʻa e ʻīmisi ke fakahōifua ʻiate ia naʻe loto ʻaki ke hifo mai? What about the image of the one He gave himself. Naʻe ʻomai, hū mai e foʻi laumālie ko eni. Demonic spirit into Saul. Hū mai kia Saula. ʻIloʻi. Lelei ʻaupito pē ke tau fili kitautolu. He tauʻatāina ke tau fili ha meʻa ke tau fai. It is our choices, our freedom. ʻI heʻetau haʻu ko ia moʻui ki he ʻEiki. When we come to God, ʻosi fiemaʻu ia ke fakapotopoto ʻetau fili. We need to make the wise and right decisions. Amen. He ko hono ʻuhinga ʻe ʻi ai pē taimi ʻo koe pē te ke toe tukuakiʻi koe, he ko koe naʻa ke fai e fili. ʻIkai ke haʻu ha taha ia, toʻo ho nima ai, tuhu ki hē, ko e meʻa ʻoku totonu ke fai. There was no one to guide us. ʻOku ou talanoa he moʻui ko ia taulōfuʻu. I'm talking about the life. Teuteuʻi maʻau pea mo au. The eternal life in which is prepared for you and I. ʻIkai ke teuteuʻi ia ki ha kakai kehe, ko koe naʻe teuteuʻi ki ai. It was not created for anybody else. Pea ko hono finangalo ia ke feohi taʻengata pea mo koe. ʻI hoʻo ʻEiki. Mau houngaʻia ʻi hoʻo ʻofa. Says, "We are grateful for your love, Lord." ʻIkai ke ke sio mai ki he palakū. That you not see. Mo e taʻetaau e moʻui. Ke sio ʻaki pē koe e ʻofa. But that God only sees me in love. ʻIkai ke toe ʻi ai ha screen kehe ia pe ko ha mata sioʻata kehe ʻoku fai. There is no other screen in which God sees me. Ko ho mafu ʻofa pē. It is only your heart of love. Mau fakafetaʻi he ko homau hūfangaʻanga ia. Mau fakafetaʻi he ko homau moʻuiʻanga ia. He taha te mau lava fakamoʻui mo fai ha meʻa ʻe taha moʻo kimautolu, ke mau maʻu ai e moʻui ko ia. That you have done something for us. Ko koe tokotaha pē ʻoku ke fai. Only you, God alone. Fakamālō ko hoʻo folofola. Thank you for your word. Ko e maama pea mo e tūhulu. Thank God for his word. Ke ne huluhulu homau hala. It is a light and unto our path. Ki he fononga he maama faingataʻa ko ē. Fakafetaʻi ko e kei ʻoange moʻui lelei kia Mōsese, ko Sāteki, ko Lualala. You have given life to many of the church members. Mo kinautolu, ko Toulekeleka, siʻi Nama, siʻi Haʻofanga. Fakafetaʻi ko e moʻui ʻoku kei ʻoange moʻo kinautolu. Praise God for the life he has given to us. Mau fakamālō pea mau fakafetaʻi. We praise God. ʻOku ʻikai ko hono ʻosi ia. But that is not the end. Kei toe lahi ʻa e meʻa ia ke fai. There are still many things for us to do and complete. Ka ʻoku mau hinga lafalafa pē kiate koe. But that we rely solely on God. He ʻikai ke mau toe lava kimautolu ke fai ha meʻa ʻi homau ivi fakaetangata. We cannot do anything in our own strength. Mātuʻaki fakafalala pē kiate koe. Only rely upon you, Lord. ʻI he vahe 23 ko ia. ʻUluaki Samiuela. Chapter 23 of First Samuel. Talamai naʻe fanongo ʻa Tēvita. Said David heard. Taimi eni naʻe ʻalu ai ʻa Tēvita mavahe, pea naʻe ʻi ai mo e kau tau naʻe muimui ai, talamai ko e toko 400. There were 400 soldiers in which followed David. ʻI he fanongo ʻa e tamaioʻeiki, ʻoku hanga ʻe he Filisitia ʻo ʻohofi ʻa e kiʻi kolo ko eni. And when David heard that the Philistines were attacking a place called Keilah, pea nau hanga ʻo kaihaʻasi mo e ngaahi tukuʻanga meʻatokoni pea mo e koloa. That they were stealing and taking their possessions. Naʻe tuʻu hake ʻa e tamaioʻeiki ko eni. And David stood Ke ʻalu ʻo tokoniʻi ʻa e kiʻi kolo. To go and help this small town. ʻOku ʻikai malava ke taʻofi ʻa e faʻahinga loto vēkeveke ko ia ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Nothing is able to stop a heart that is willing to do the work of the Lord. Neongo ai pē ʻa e fakatanga. No matter the situation. Pea mo e fakafeʻātungia mei he tafaʻaki. And what you are facing on the other side. Kapau kuo pau e loto ia ke fai ha meʻa, kuo pau ia ke fai. We must do. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fakafalala he tangata ka ʻoku tau fakafalala ʻi he māfimafi ʻo e ʻOtua. Because we no longer rely on man, but rely on God. Fakatokangaʻi e faʻahinga loto naʻe maʻu ʻe he tamaioʻeiki heni. See the heart that God had, that David had, Ko ʻene ongoʻi pē ʻikai ke ʻi ai haʻane kākākunga ʻana taha pea mo e kiʻi kolo ko eni. In which he felt he had no connection to this small town. ʻIkai ke ʻi ai ha fāmili ai he toto. He had no family there. Ka ko e mafu ia pea mo e moʻui. But it was his heart ʻOsi hanga he ʻOtua fakatauʻatāinaʻi moʻoni e moʻui. In which God has freed David. Ko ʻene sio ki he fiemaʻu. And when he saw, then King, when David saw a need, ʻOku ngāue e moʻui ke fai ha meʻa ki ai. He was willing to go and do something about it. Mo e fanongo ʻa Saula. Saul heard. Laumālie ʻuhuli. ʻŌ, kuo tuku. Ko e fokotuʻutuʻu ʻena ʻa Sihova ke tuku mai ke u ʻalu atu. Fakakaukau ki he lea e fuʻu tuʻi ko eni. ʻI he taimi lahi ʻoku tau pehē ʻoku tau kei kau mo Sihova. There are many times we think we are with God. Tau fiu kitautolu he feinga. ʻIkai ke hanga he tuʻi ʻo ʻiloʻi kuo fuoloa e mavahe e Laumālie ʻo Sihova, ko e laumālie kehe ʻene. King Saul did not know that God had already departed from him. Fakakaukau e tokotaha ke fakahaofi e kiʻi kolo ko eni. And so they were looking for someone to protect. Fakakaukau e tokotaha ia ko e faingamālie eni ke ne maʻu ai leva. And so King Saul thought this the opportunity to plan against David. Sivisiviʻi e ngaahi laumālie. Test the spirit. Pe ko e laumālie totonu ia ʻa Sihova pe ʻikai. Whether it is the Spirit of God with you or not. Ko e laumālie ʻo Sihova ki he fakamoʻui maʻu ai pē. ʻIkai ke haʻu e laumālie ʻo Sihova ko e kumi ke tāmateʻi e moʻui. Fai ha meʻa ke mole ai. Talamai tuʻu hake e tamaioʻeiki. He said, David arose. ʻUluaki e meʻa naʻa ne fai. The first thing he did Ko ʻene fakaʻekeʻeke kia Sihova. Is that he inquired of the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kaveinga ia, vahevahe. Fekumi muʻomuʻa ke ke ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Seek first the will of God. Kumi, kumi kae ʻoua leva pē kuo ke ʻiloʻi. Seek and that you know. Pea ke toki mālōlō fiemālie. And that you may have peace. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko ia te ne hanga tataki koe. Because God is the one who will lead you. ʻI he taimi ʻe faʻahinga te nau afe kinautolu. There are times those will, ʻI he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē ia. There will be those who stray away for their own reasons. Ko e fakamanatu e folofola e ʻaho ko eni. But the word reminds us today. Hangē ko e tamaioʻeiki. ʻIo, naʻe fou atu ia he hoku fakakaukau. I thought. Kapau naʻe ʻilo ʻe Tēvita e meʻa ko eni, ʻō, naʻa ne tukutukunoaʻi, tuku ai heke toe tokanga ia kia Kolaiate. If David knew, he would not worry about David. Kapau naʻa ne ʻilo, ʻe iku kovi ia ki ai he tuli holo he tuʻi. If he knew that the king would chase after him. Ka ko hono ʻuhinga, he ko e tokotaha ia naʻa ne tulituli ke fakakakato e finangalo. But because David was someone who chased after God to do his will. Naʻe ʻikai ke toe hanga ʻe ha taha ia ʻo ueʻi, ko ʻene moʻui ʻana ia. No one else could. Naʻa ne mateakiʻi ʻe ia. David sought his life after Ke sio ʻoku fakakakato e finangalo to do the will of God ʻi heʻene moʻui. In his life. Ngāue ʻoku totonu ke tau fai kiate kitautolu. It was a work for us to do. Lahi e ngaahi meʻa lelei ia ke tau fai. Many things for us to do. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku toe maʻongoʻonga ange ke ke fai. It's more for you to do, and that is to seek Muʻomuʻa ke fai e finangalo. First the will of God. Talamai, fakaʻekeʻeke e tamaioʻeiki. So David asked, inquired of the Lord. ʻE ʻOtua, meʻa ni ʻoku totonu ke u ʻalu atu ʻo tauʻi e kau Filisitia? David said, "Lord, shall I go and smite these Philistines?" ʻIo, ʻe tali ʻe Sihova. ʻIo, The Lord said to him, ʻe tamaioʻeiki. ʻAlu ʻo fakahaofi ʻa e kolo. Go and save Keilah. Mei he kau Filisitia. Fiemaʻu maʻu pē ke tau ʻuluaki fakaʻekeʻeke ki he ʻOtua. We must inquire of the Lord first. Pea tau fai e lata. ʻĒmeni. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau kau pea mo e ʻOtua. ʻI he taimi ni ʻoku tau tuʻu pē ʻo lele ʻosi, tau toki ʻalu, tau toki mahino, ʻe tau toki fakakaukau. There are many times we go before the Lord. ʻE. Kapau naʻa ku hanga ʻe he tangata, sai ʻaupito pē hoʻo tuʻu ko e lele, he ko e lele pē ke ngāue pea ke foki mai. ʻEne laʻe. Sai pē tuʻu pē kau tama ʻe niʻihi ʻo lele atu naʻa ʻosi ʻilo nautolu ʻosi haʻane laʻe mo e lunch. Nau pāti ai pē nautolu ʻo kai. ʻEi. ʻA ia ha meʻa te tau fakatokangaʻi. Siasi ʻo e ʻEiki. Is there anything we can take notice of? Father's house. Kumi. Kumi ke ke ʻiloʻi ko e finangalo ʻo e ʻOtua. That you may know the will of God. Ko e meʻa ʻoku ne ʻomai ai, ʻoku ne maluʻi ai kitautolu. What he gives, he protects us. ʻOku ne maluʻi kitautolu ai. Ka te tau ʻalu tautolu he ngaahi feituʻu kotoa pē. In every place that we go, ʻikai lava e fili ia ke ala kia tautolu. The enemies cannot harm us because you go with the shield of protection from the Lord. ʻEke nau lava ʻe nautolu ʻo kaka ai. ʻEke nau lava nautolu ʻo holoki. Ko e kakai ia mo e fānau ia ʻa e ʻOtua. That is the children of God. Kakai ʻa e ʻOtua ʻuluaki fakaʻekeʻeke maʻu pē. The people of God always inquire of the Lord first. Meʻa ni ko e meʻa ʻoku totonu ke u fai pe ʻikai? Is this, Lord, what I should do? Pea ko ʻene pehē atu pē ko e ʻikai, ʻikai totonu ke fai. And if you know the answer is no, then be at peace with it. Mālō tama ko e leʻo eni ʻa e ʻOtua, ʻoku lea mai. Praise God, this is not his voice. He ko hono ʻuhinga ko e meʻa eni ia naʻa ku ʻosi palani au mei muʻa. Because this is what God had already planned from beginning. Hanga maʻu pē hotau loto fakaetangata, fakaʻikaiʻi, feinga mai ʻa e ʻOtua ke lea kiate kitautolu. Every time we turn away something, God is trying to speak to us. Ko e fakamuʻomuʻa, pe ʻoku vivili, pe ʻoku hā. Vivili ange ʻetau fiemaʻu ʻa kitautolu ʻi he meʻa ko ia ko ē te tau fiemālie ai mo nonga. God wants us to seek in which things we can have peace ʻI he fiemālie ʻa e ʻOtua. in Him. ʻI he 2 Pita vahe 3 pea ko e veesi hono 9. ʻOku ʻikai fakatuotuai Second Peter chapter 3. ʻe he ʻOtua ia ʻene ngaahi talaʻofa, ʻo hangē ko e lau ʻa e niʻihi ʻoku tuotuai. Ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kinautolu ʻo ʻikai finangalo ke hā, ke ʻauha ha foʻi tokotaha. Ka koeʻuhi ke hoko fakatomala kotoa pē. Fakakaukau ange ki heni. Think here. Ki he hanga ʻe heʻetau taʻefakatomala ʻo taʻofi e fuʻu māfimafi. In how our unrepentance refuses the glory of God. Mo ʻene fakamolemole. And His forgiveness. Vakai ki he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Take hold of the love of God. Him pē. Taʻofi ia. Ke ne fai ha meʻa. Kae ʻoua leva kuo tau fakatomala kiate ia. That He will do something unless we surrender to Him. Who am I? You forsaken your son, but you love me. Who am I? ʻA e taʻeʻiloa. Ke ke maʻu ha poto. Fakafetaʻi pē ko hoʻo ʻofa. Praise the Lord for His love. ʻIkai ke ʻiloa ha meʻa. Us, we are known for nothing. Fakatuotuai pē ʻene ʻaloʻofa kiate kitautolu. Kae ʻoua leva pē ke sio pē ʻoku fai ha liliu he moʻui. ʻOku fai ha fakafetongi he moʻui. Pea maʻu maʻu pē ke tau fakaʻekeʻeke. We must inquire first of the Lord. Ka tau toki fai ha laka. Then we may move forward. ʻOku ou tui lahi ʻaupito e taimi ʻoku tau toki fakatomala ai ka kuo tōmui. Many think many times that we repent, yet it is too late. He naʻe teke kitautolu hotau loto fakaetangata ke fai e Because our fleshly hearts pushed us to do some things that are wrong. ʻOku fakaʻamu mai ʻa e ʻEiki he efiafi ko eni. But God purposed for us tonight, Church of God, sivisiviʻi pē ho loto. Is to test Fakatokanga pē mo ke fakafanongo ki hoku leʻo. To hear his voice. ʻOku finangalo ia ke fakatauʻatāinaʻi koe. It was God's will to save you, set you free. ʻOsi e fakaʻekeʻeke ʻa Tēvita. After David had inquired of the Lord, pea ʻalu atu ke tauʻi ʻa e fili ko eni, kau Filisitia naʻe haʻu. Pea naʻe talamai, ʻio, tuʻu ʻo ʻalu atu. And he was going to smite the Philistines at Keilah. ʻI heni talamai naʻe toko 600. Vakai ange ki he vave ʻo e tupu ʻa kinautolu ʻa e kau tau ko ē naʻa nau fakaului mai ke poupouʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Hallelujah. Seen how his army grew. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ki he ʻOtua. It is not difficult for God. Ke ne ʻomai ha kakai ke poupouʻi e ngāue ʻoku tau mateakiʻi. To bring those to support the work ʻOtua ʻataʻatā pē. Of his. Ko ha loto kuo fakaʻatā pea mo tukulolo kakato. With a heart that has surrendered truly to God. Mai 1 Kolinitō, vahe 1 pea ko e veesi 1. 1 Corinthians chapter 1. Mai ʻoku ne fakahaaʻi ʻa hono finangalo ʻi he taimi ʻoku ne ui ai kitautolu. Kuo ne ui kitautolu. He has called us. ʻI he ngaahi, ki hono sino. Hā mai ko hono siasi. To his body, his church. ʻOku ʻi ai e kau hiva. ʻOku ʻi ai e kau ʻasa. There are ushers, people here. ʻOku ʻi ai e kau tīkoni, ʻoku ʻi ai e kau taki. There are deacons, there are leaders. Pea ʻoku tau ngāue fakataha ai. And that we work together as one. Ko hono ʻuhinga pē ke fakakakato hono finangalo. Only to complete and fulfill his will. Tuku ho finangalo ke fai ʻiate kimautolu ʻe ʻOtua. Let your will be done in our lives, Lord. ʻI he ui kuo ke fai mo kimautolu. The calling you have called us to. Talamai ʻe Sēmisi. James, in James it says, Talamai kuo ne fili ia ke foaki pē. He chose to give us birth through the word of truth. Ke fanauʻi kitautolu ʻi he moʻoni ʻo ʻene folofola. Pe ko e folofola moʻui mo moʻoni. That we might be a kind of first fruit of all he created. Ke tau hoko kitautolu ko e ʻuluaki fua ʻi heʻene meʻa kotoa pē naʻa ne fakatupu. Vakai ki hotau mahuʻinga. Taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo liʻaki holo pē ʻetau moʻui, tau pehē, ʻō. Many a times we just Ko e sino ko eni ʻoku ngata pē ia heni. go about our lives thinking that our bodies will end here. Ko e sino ia ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. But this body is an image of God. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke liʻaki noaʻia holo. And it's not for you Tokangaʻi ʻa e temipale ʻo e ʻOtua. Tokangaʻi ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Take care of the temple of God, the image of God. ʻIkai ko ha sino ia ʻo meʻa ke ngaohikoviʻi. It is not a body in which to abuse. Faʻa sio he polokalama e tokoua ko eni ko CO. Fetuʻungingila. ʻAi, not Fetuʻungingila, ka ko e Tuʻunga, ʻOfa Tuʻunga. Tāpuaki e ngāue ʻoku fai he tokoua ko ē. Faʻa fai mo e kiʻi tokoni ki he kakai ko eni ʻi Tonga, ko Tonga eni hotau fonua. In which this ministry helps those in Tonga. ʻOsi ʻikai ke toe ʻi ai ha. Ko e sio ko ē ki he sino mo e meʻa kau drugs, maʻu ko e faitoʻo konatapu. For those in Tonga who are drug abusers, this ministry helps them. Lahi hoʻo tāpuaki. Ngā hanga he ʻOtua ui ko ha kuonga pehē ni. that God has called this ministry to serve those who are struggling. Ko e ngaahi foʻi laumālie ena, ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. The kind of spirit, this is the image of God. Sio he foʻi tokoua mo eni. Tokoua mamu. Kau he. ʻIkai ke u lava ke u pukepuke ʻeku sio he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui. Ko e fakafalala pē. ʻOsi ʻalu kotoa ʻenau fakafalala ki he meʻa ʻoku nau ʻai ki honau sino. ʻIkai kehe pē ke nau maʻu ʻa e kiʻi foʻi fiemālie ko ia. Ke nau ʻai pē, mo ʻai pē. Ka ko fē ia e taimi ʻe ngata ai, kuo pau pē ke haʻu, ke ʻosi. ʻIkai ke toe ha meʻa ʻe lava. ʻOku ʻi ai e ngaahi niʻihi ʻikai ke toe lava ke fai ha tokoni ia kia nautolu. There are those who cannot be helped except only through prayer. Meʻa pē ʻoku lava ʻe siʻi ʻou meʻa ko hono ʻoatu pē kiʻi konga meʻakai. This ministry is only able to give food to those in Tonga. Fai mo ʻenau lotu. Tuʻunga ʻoku aʻu ki ai. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Fakafetaʻi ʻoku nau fiemaʻu ʻetau lotu. For they need our prayers. Ka ko kitautolu ʻoku totonu ke tau pelu hotau tui ʻo lotua kinautolu. Ko e fānau pē ia ʻa kitautolu. Fāmili pē ia ʻa kitautolu. Ka kuo pau pē ke tau fai ha meʻa ki ai. We must do something. ʻIkai ke tau tukutukunoaʻi pē. Kuo pau pē ke fai ha ngāue ki ai. ʻO ne fakamaʻa. Mei he fakafoʻou ki hono fakamaʻa kitautolu. Sanctification. Hepelū vahe 10 veesi 10. And by that will we have made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all. Ko e kalusefai tā tuʻo taha ia ʻa Kalaisi. Kuo ne fai ai hotau fakamaʻa. Ko hono ʻuhinga pē ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Tau fai hono finangalo. Fakasino keheʻi pe ko e transformation, Loma 12 veesi 2. Do not conform to the pattern of this world. ʻOua naʻa fakatatau kimoutolu ki māmani. But be transformed by the renewing of your mind. Ka ke fakafoʻou, mātuʻaki fakafoʻou ho laumālie. Transformed by the renewing of your mind. ʻI he fakafoʻou ʻa e ʻatamai pe ko e loto. Ko e fakaliliu ia ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai. Kuo pau pē ke fai e ngāue ki ai, siasi ʻo e ʻEiki. Ka lava ke maʻu ha ola lelei. Ē? Kuo pau ke fai hono akoʻi, Saame 143, veesi 10. Teach me to do your will. Akoʻi kimautolu ke mau ʻiloʻi ʻa e fai ho finangalo. For you are my God, and may your good spirit lead me on level ground. Tuku ho laumālie. Ho laumālie lelei, ʻe Tamai, ke ne tataki kimautolu he hala ʻoku tokamālie. Wow. Lahi e ngaahi hala ia ʻoku talamai, matamata lelei. There are many paths that look good to us. Pea ʻoku fili e tangata ia ke ʻalu ai. And that many of those choose it to go through. Talamai ko e hala ia ʻoku fakatau he mate. But that is a path that leads to death. Ko e hā e meʻa ʻoku tau kei fili e hala ʻoku ʻalu ki he mate, Why do we still choose paths that lead to death? Hā e meʻa ʻoku tau kei fili e hala ʻo e mate? Tau fili Let us choose e hala ʻoku fakatau ki he moʻui. the path that leads to life. Fakaʻosi. Submission. Ko e anganofo. When it is clear that we couldn't persuade him. ʻI he taimi ko ia kuo ʻosi mahino mai kiate kitautolu, heʻikai ke tau lava ke fakalotoʻi ia pe toe ueʻi kuo pau. We gave up and said, "The Lord will be done." ʻI hono fakamuimānoa, ko ʻetau lea pē. ʻE ʻOtua, ke fai pē ho finangalo ʻoʻou. Lord, and that your will be done. ʻOua naʻa fai homau loto. Do not do our will. Siasi ʻo e ʻEiki. Church of God. Ko e meʻa ʻoku tau toe lōloa ai ko e fai hotau loto. That's why. Lōloa fau. Ko e meʻa ia naʻe taʻu 40 ai meʻa ko e toe fai honau loto. That's why the Israelites wandered for 40 years in the desert. Nounou pē ia. ʻE lau ʻike pē kuo nau aʻu ki ai. They could have got there in a short time, but only because naʻe fai he tangata ia honau loto. They chose to follow their hearts. Siasi ʻo e ʻEiki, fēfē ke tau fakamuʻomuʻa? Church of God, why don't we seek first Tau fekumi muʻomuʻa ke tau ʻiloʻi e finangalo ʻo e ʻOtua. That we know the will of God? Pea mo ʻene māʻoniʻoni. He ko ia te ne ʻomai ʻa e nonga pea mo e fiemālie kiate kitautolu. He huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fēfē ke mou meʻa ki ʻolunga. Kole pē kau hiva ke nau fai ha hiva, kapau pē ʻoku fiemaʻu ha lotu, te u fakaʻatā pē ʻa e ʻōlita. Mālō ʻaupito hoʻomou kei fakatatali. ʻE Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki, hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. Ke fai mai e tuʻu hoʻo tamaioʻeiki. Tukupā, fakafoʻou ʻene moʻui ʻe Tamai. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi ʻEiki. Ko e loto kuo fakaʻatā kiate koe, ki he tataki ʻo e Laumālie. ʻEiki, ʻoku ou loto makehe ʻEiki. Pukepuke e loto, pea mo e moʻui hoʻo tamaioʻeiki. Ke ʻafioʻi ʻa e holi ʻa ʻene moʻui ʻe Tamai. Ko hono ʻuhinga ke ne kumi tōtōaki kiate koe. Fāmili ʻEiki. Ki Tonga, mau fakamālō pē ʻEiki ko hoʻo fakaai, mau fakamālō pē hoʻo fakafetaulaki. Ki ha loto kuo fakaʻatā moʻoni kiate koe Tamai. ʻEiki ʻe tataki pea ke tofa vaʻe ʻa. ʻI ai e ngaahi fiemaʻu vivili. Ka mo hono fāmili ka mau fakamālō kiate koe, he ko koe ʻOtua ʻoku fakaai. Fakamonūʻia ange ʻa Vika pehē ki he toenga siʻi fānau, fāmili ʻa ʻEiki mau lotu. Ka sino mo e lelei. Ke ʻafio mai ʻEiki ko e ngāue, ko hono ʻuhinga ko e tokoni, ko e fakaai ki he fiemaʻu. Mau fakamālō pē ʻEiki, ʻe ʻikai te ke hanga liʻaki. Te ke kau mai pea ke tokonia. ʻEiki mau fakamālō ko hono ʻuhinga ko e siasi ʻa koe. Mau lotu ia ʻEiki tuku ke mau ʻalu pea mo fononga pea mo e fakakaukau ke ʻomi mo kimautolu he ʻaho ko eni. ʻE kei tō loto ʻa e tenga moʻui ko hoʻo folofola kiate kimautolu. Tamai, heʻikai ke foki taʻefua ia ʻEiki. He ʻoku moʻui hoʻo folofola. ʻEiki, mau lotu makehe atu ki he siʻi ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni ʻe Tamai. ʻAhi pē ʻa e ngaahi ʻuhinga. Mau lotua atu ʻEiki ʻa kinautolu siʻi kau faingataʻaʻia ʻi he mohenga mamahi. Ko siʻi Liona eni ʻEiki kae pehē kia Nama. Fakafetaʻi ko Simote Lahi ʻe Tamai, mau hapai atu kiate koe Tamai. Mo kinautolu kotoa pē ʻEiki. ʻIkai ke aʻu ki ai ʻemau lotu, fakaaʻu atu ʻemau lotu kiate kinautolu ʻi he mohenga ʻo e mamahi Sīsū. ʻEiki, ko e uike foʻou ʻoku ʻamanaki mau hanga atu ki ai ʻe Tamai. ʻIkai ke mau ʻilo kimautolu ko e hā e meʻa te mau fou atu ai. Ka ʻoku mau lotu ʻEiki ke kau mai ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai. Ke fai pē hono tataki kimautolu. Fai pē fanafana meʻa foʻou ʻi homau loto. Pea ke tofa ai pē hala fononga ʻe Tamai. ʻEiki, fakamālō pea mau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ʻa e ngāue kotoa pē ʻEiki. ʻOua naʻa tuku ange ia mo ha lāngilangi ka ʻEiki kae fakafoki kotoa pē ia kiate koe. He taau pē ia mo koe ke ke maʻu. Kelesi hotau ʻEiki ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē. ʻOua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito.